üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veelkord kõigile osavõtjatele, et on... on vahetust üle andmas, nii et Tallinnas Nõmme tegutseb Nõmme rattaklubi ja selle hing härra Nõmm isiklikult on täna siin vahetust edasi viinud ja oma siis rattaklubi Tarja minevas number 18, Tarja Postul, kõgi 21 CC. Võistkond on lõpetanud täna samuti distantsi, kordame siis veel, et autostumine leiab aset meil kell 2, kell 14, kell 0 ja minutid kuluvad kiiresti, nii et ootame õige pea starti juba ka vähem kui 20 minuti pärast. 80 minuti finissid kohe vastu võtmas ja kiireimaid tuli jäädki Kadri Kossu, Kadri lõpetamas distantsi, aga vaatame seal, nukri all 196 lõpetamas.